After 30 years of achievement of TTAADC, this is the first time in history of Tripura, chwng tini kaisa kotorma chini Apollo Hospital ni kaisa branch o jaga chwng khulok mankha. Abo chwng kok bai sagwi paiphlaiya, bwswk chini bagwi kaham, bwswk chini bagwi, sudu Khumulwng borokni bagwi ya, sara Tripura rajyoni borokni bagwi, North East India ni bagwi omo kaisa belai kheno samung kotor tei kaham. Chwng sai mano chini borok rok belai kheno chini saistono chwng kaham khe naimaya. Chini mwnwiso bisi most important ang khatao tinta belai khe nangmani tongo. Chini priority basis chwng mano manainai. Ani mote hwnkhe puila ek number khe health. Chwng saistono chwng thik ma tongnai. Bori bori thok kisu wngnai. Health is topmost priority for every human being. Chwng health no jodi si kaham khe tongmaya wngkhai, chwng kunu khlaimaya. Puila sastho no chwng thik khe tongna nango. Boni bagwi jottoni chini borok rok chwng health saisto no chwng kaham khe ma tongnai. Ek number. Dui number phainai chini sikha. Sikha bo chwng gurutto ma rwnai. Chwng kaham khe ma khlainai. Boni pore phainai economic, rang puisa. O tinta jinis ang khatao sobse important. Jottoni bagwi, for every human being, health, education and economy. O tinta jinis kwrwi wngkhai chwng kunu khlaimaya. Boni bagwi chwng tini belai kheno tongthogo. Chini Khumulwng hai era o chwng kaisa Apollo Hospital ni kaisa branch chwng khulok mankha. Idaning ek sapta swkang chwng o Khumulwng Kherengbar no teibo upgrade khaina bagwi chini rajya sarkar chwng 30 koti rang rikha. Chwng teibo plan khai tong rinai. Tamkhe chwng rang nango. Rang kwrwi khe chwng unnoti khlai maya. Boni bagwi ang tini belai khe tongthogo. Chini imang, chini wansokmung. Chwng bophuru puron wngnai. Je somoi chwng chini bisi chwng hamjaklaima tong hwn khlai. Chini thansa tong hwn khlai. Maharaj bar bar sai tongo. Chini thansa kwrwi, hamjaklaima kwrwi, hwnkhe nwng jesebano samung khlai di, chwng kuchuk kamaya. Boni bagwi chwng ang omono koinai, oro bisi chini buma borok, chini bwrwi rok bisi bango. Health, saisto jodi chwng hamya hwnkhe, chwng kunu khlai maya. Chwng khana kachi o Khumulwng area kwbangma chini borok rok tong koro, cha koro wngwi tong chini borok rok. Oro hospital ang kwbangma kok khna hogo. Kwbangma chini borok samung derajak, lama korojak, chwng health thik khe romaya. Boni bagwi chwng saistono thik khe romaya. Doctor kaham kwrwi, bithi kaham kwrwi, jontro pati kaham kwrwi, chwng bwswk osohai. Onek bar chwng bugwi kha. Kaisa X-ray machine kaham kwrwi. Chini kaisa Khumulwng headquarter, capital. Chwng kaisa sub division hospital hai chwngya. Obo khe Takarjala hamkho. Kaisa district hospital se torya. Omo kaisa capital. O capital se district hospital se torya. Rang bo kwrwi, doctor bo kwrwi. Chwng omo bugwi tongo, chwng sai mano. Development kwrwi mane aro problem wngnai. O tinta jinis ang sob somoi sao, peace in mind, security in life and development. O tinta jinis kwrwi khai jekunu somaj, jati, dopha abo komorwi thangnai. Ta chwng proshno khai di, ani borok khakchangma de man? Did we have peace in our mind? No. Did we have security in life? No. Did we have development in our society? No. O tinta jinis ni yago kwrwi. Jini development kwrwi. Ang khana kau jaga tini usung Khumulwng College o. Ano thango khlai thango, college rai thango, sir tuno, ano kaisa boundary wall khai rwdi. Capital ni kaisa college, boundary wall kwrwi, khorok khe bui phailaigo, chini thang chini tanglaigo. O tinta jinis jodi chwng maya hwnkhai, kwrwi hwnkhai, chini dopha, jati, twrwk twrwk chwng kwmai thangnai. Peace in mind, security in life and development. Chwng development nango. Mwnwiso matwrwng development nango chwng. Ang bahaino nok kaham tongna muchugo, lama kaham himna muchugo, twi kaham nungna muchugo. Ani bwsa bwtwi rokno school kaham porina muchugo. Nok kaham khe tongna muchugo, sabo tong muchungnai ba. Chwng unnoti naigo. Chwng unnoti mote man. Whether our government can deliver the development to our people. Sabka saath, sabke vikas, obono chwng sao. Chwng jotono develop mangnai. ADC ni neglect khaigwi, ADC ni bad ragwi, chwng unnoti manai. Omo ya. Atmanirbhar Bharat sai tongo chwng kok. ADC no bad rogwi, tin Tiprasa no bad rogwi, Atmanirbhar manai. Omo ya. Chwng kok sadi, practical tangdi. Sabka saath, sabka vikas, belai kaham kok, belai khnathok kok. Kintu chwng abono bastobo proyog ma khlainai. If not, something is wrong there. Boni bagwi chwng omono ma sanai, jottoni borok rok chwng naio, unnoti naio chwng. Chwng mai kaham chana muchugo, mui kaham chana muchugo, nok kaham tongna muchugo, twi kaham nungna muchugo, samo chwng naiba. Boni bagwi ang sao, chwng puila chini bisingo chwng thansa mangnai, chwng ma nakarlainai, sak bai sak, takhuk bai takhuk, chwng jodi ekota kwrwi hwnkhai, chwng kwthalainai ya hwnkhai, chwng sak bai sak gothokmai hwnkhai, ang khakao, chwng je uansukmani chini sopno, chini imang, chwng success khainai wngnai. Boni bagwi tini belai ang tongthok kha, belai khusi wngkha, chini Maharaj ni uddog bai, boni chesta bai, chwng kaisa kotorma, chwng oro samung khlai nakha. Ang khakao chwng jotono thansa khlai laigwi, chwng ma chuba lainai, chwng samung ma khlai lainai, chwng hard work ma khlainai. Sudu kok simi sama bangya, chwng samung ma khlainai. Chwng samung khlaiya hwnkhe, action kwrwi hwnkhe, abo wngya. Kok simi phai thangnai, samung kunu kwrwi bo wngya. Chwng samung ma khe banai. O kok soina khaina.